Non malom arve kejang kachimitmepin ajok Mahamaya constituency along ta rong 14 arat atum ke lang kethe pen thedung akesung chetong nanglo. Lapuson apor ahut rong 14 arat akesung alam chinisi monit kesung ahut kacherapdun akenangsot pu mathaponsi song dhorom alam vangvepin pen kanghon pachingbarsi rong 14 arat atum lang kethe pen kesung kachetong nang atum aphan kerap kepajir dam. Jangmipo niphai 31 arni Mahamaya constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen amethang a constituency along kedo rong 14 arat atum lang kethe pen ajok hem rit bari bithung lang kanglum pen ajok kedo kethak chotun chodang pen danglok ason ason akesung kachetong nang abirta alongsi tongsekot pen akesung kachetong nang atum along arong arong humri damsi party dhorom khei langlipin pen kanghon isivet pachingbarponsi kerap kepajir dam. Kerap kepajir dam ason lake sang lapen han ingti menthu kachonamji aphan asap sap tangka sitame pipajir tekangsi aning pathe tekang. EM Lunsing Teron ahin pen lang kethe pen kesung kepho atum aphan kerap kepajir dam ahut Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, abarim Chairman Biren Singh Teron, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi atum pen danglok VDC team lapen Mondal Committee atum sitame chetongdun. Bangso ahut lang kethe pen ajok hem rit bari bithung lang kanglum pen kachepajokji aphan ke un-an pen bridge mate dolong lapen culvert kaselamponji aphan bor-iponpo pusi EM Teron asangho pen than tekang. Pini nelitum la sang keron nambang ke lalo je tongsekot patumi tumi dik arve kethe pen ajoine ladak Mahamaya homosti sitame penang an alang kethe, monit atum ahem kanglum lahai kadokave dolo, kedo thai kave lason dolo. Lasi nelitum la EM Lunsing Teron sir alangli pen lapen nelitum VDC lapen Mondol Committee kadokave hoi pensi nelitum pini abangke je rong 14 arat along damsi hadak humri damsi nelitum abang sang keron damlo. Lapen labangso asang keron dam abangke lason je nelitum la party pathe damdepin pen, party lam pudamdepin pen kadokave lang kanglum arat atum aphan an ke nelitum kipi dam pini lasi. Anso si pilang nelitum. Pini jangthu ko pini ne kechonam aphan ke tekang. Tangka poisa tu arong arong ta tekang. Hormu abang te nelitum te la sang anchotlo, hala tangka pensi pachonam toilo. Je kisuman along abangke tovar tame henolo ponphlin lapuson dolo. Konane along abangke culvert tame ponrai lapuson dolo. Lasi hem tame konane hem along abangke arphong rurai lapuson dolo. Lasi lahai aphan sitame EM sir alangli ahin pen next kevangji apor ahut keklem pon aphan rat atum aphan. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.